Кхетий вай хӀинца? ХӀокху масална нисделлачера вай аьлча, дика кхетийта. Вай некъ хӀун бу? Къуръан, суннат. Бац и вай некъ. Вай некъ Къуръан, суннат, вуьшта аьлча Къуръан, хьадис, асхьабийн кхетам царна бохург хӀара ду шуна. Ас Къуръанах, цу хьадисах вай муха кхета дезаш ду? ДӀадешча, хьо ма кхеттара, хьан коьрто, хьан хьекъало, хьан кхетамо хӀун боху хьоьга, хӀокху хьадисо ма хӀара ма бах, ца бах. Асхьабаш кхеттий цунах, иштта цкъа дуьххьара цига хьажа везаш ву хьо. И бу вай некъ. ХӀунда асхьабаш кхеттий, хӀунда хьовсуш ду вай? Вай санна адамаш дацара уьш? Дацара уьш вай санна адамаш. Уьш шаьш кепара адамаш дара. Асхьабаша уггар еза хан чохь хилларш бу уьш, пайхамар хьадисехь ма-аллара. Уггар еза хан хӀара ша волу хан ю аьлла. Ткъа и хилар сов, и хилар сов, пайхамарна гонахьа хьийзина беза нах бу уьш. Церан дозалла муха ду аьлча, цара цхьа кана я ах кана елла йолу, сагӀина елла йолу хурманга кхочур доцуш, вай Ухьуд лам санна деши сагӀина делча а. Ас кепара беза нах бу уьш. ХӀокху юкъахь уггар коьрта йолу меттиг аьлча, иза хӀара кхоалгӀа дерг ду. И хӀун ду? И аяташ дуьйцуш а пайхамарна юххехь хилла бу уьш. И пайхамар дуьйцуш долу хьадисаш схьа олуш а цуьнан юххехь хилла бу уьш. ТӀаккха 1400 шо даьллачу хенахь, цу аятах, хьадисах хьо кхетар ву нийсох, я пайхамарна юххехь хилла болу хӀара асхьабаш кхетар бу нийсох? Жимма хьекъал дерг долчо ши жоп кхузахь хила йиш а яц. Жимма хьекъал долчо ала йиш а яц. Со а кхета йиш ю асхьабашал нийса аьлла, ала йиш а яц цу тайпа дерг. Асхьабаш кхетар бу-кх нийсох, муха кхетар бац? Муьлхха цхьа дуьйцуш долу хӀума я олуш долу хӀума, оцу хьоле хьаьжжина, мича хьолехь, мича юкъахь, девнехь аьлла цо и, маршонехь аьлла цо иза, хазахетар долуш, халахетар долуш, накъосташна юкъахь, доьзална юкъахь, хӀун хилча, мила тӀевеача, мила дӀавахча, хьан мила вийча, мила лазийча, аьлла ду и дешнаш хьаьжжина, ца кхета хьо цу дешнашах нийсох? Цу пайхамаран тӀаккха аят доссар, цхьаммо тӀевеана хаттар дой, аят дус. ТӀаккха хьо деккъа аят яхьа хьаьжча, хьо цигахь масех кепара кхетало, амма и доссар бахьане хьо хьаьжча, дина долчу хаттаре хьо хьаьжча, тӀаккха и аят доьссина хилар хьуна девзича, тӀаккха гуттар а кхечу кепара кхета хьо, масала. Дуккха карор ю цу тайпа меттигаш. Иштта хьадис хьокъехь а пайхамар аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долчу хьадис хьокъехь а. Деккъа хьадис дешча, цхьана кепара, шина кепара, кхаа кепара кхета тарло хьо, амма мичахь дийцира, элира пайхамар и хьадис? Хьан цхьамма хаттар дича, мичахь, хьан реза воцуш, хьан дов деш, хьан хьехар деш элира цо иза? Цунах дерг хьуна девзича, тӀаккха гуттар а кхечу кепара кхета хьо цу хьадисах. ТӀаккха ца кхета вай, цу пайхамарна юххехь хилла болу и Къуръан дуссучу хенахь, и хьадисаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадуьйцучу хенахь, цуьнан юххехь хилла болу асхьабаш, царел волех кхин цхьа а хӀокху дуьнен чохь кхета йиш а йоций, ца кхета вай цунах? Хала ма дац и кхета. Цундела хӀокху СаӀд хьокъехь долу хьадис. ХӀара цуьнан масал ду. Асхьабаш. Шеко йоцуш, вайн асхьабийн дахар довзахь, вай хӀинца кӀеззиг тӀехула хьахий масал, амма и масалш дало иттаннашкахь ду уьш, мел чӀогӀа лорий тӀаьхьабазар пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мел чӀогӀа лардора цара, хӀара хӀума динах дуй, Ӏадатах дуй, дан дезаш дуй, даций, ваджиб дуй, суннат дуй, дича хӀун хир дуй, ца дича мила хир дуй, и цхьа а хаттар доцуш, пайхамар и динехь чекхдаьлла деш. Оццул чӀогӀа бара-кх и асхьабаш цу хӀуманна тӀехь, цу тӀе дало иттаннашкахь ду масалш делахь, цу теман тӀе дукха дах ца дала аьлла, тӀехдолу вай, масех масал далий вай. Оцу кепара чӀогӀа пайхамар динарг асхьабаш цхьана асхьабо дан а ца деш дитина бохург, и хила йиш йоцуш долу хӀума ду хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху дуьнен чохь цкъа а хила йиш йоцуш дерг ду, пайхамар дан дина цхьа хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цо де аьлла цхьа хӀума. Иза юха цхьана асхьабо кхин дан а ца деш бохуш дерг хила йиш йоцуш долу хӀума ду. Дика ду. ХӀинца СаӀд дӀаволчехь, пайхамар и субхьаналлахӀ аьлла, Аллаху акбар аьлла, Дела хьахавар. Иза суннат хиллехь, пайхамар дича, пайхамар дина иза аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мегар ду кашамонахьа Къуръан деша, Дела хьахаво аьлла, далилан далош и хилча, тӀаккха лаххара барам цуьнан ваджиб ду ца алахь, суннат ду ала дезаш хуьлу-кх иза. ТӀаккха и суннат далахьа, и суннат кхочушдина волу цхьа асхьаб вийца, цкъаллиг цкъа пайхамар дийна волуш я и велча, цхьа а асхьаб вац. ТӀаккха и суннат доллушехь ца дина цара иза, хила йиш йоцуш дерг ду иза цкъа а кху дуьнен чохь цу тайпа дерг. Цхьана асхьабо тӀаккха цу тайпа дерг пайхамар диннашехь и ца динехьа, цуьнан маьӀна хӀун ду? Асхьабаш, берриге асхьабаш кхетта-кх цунах, и иштта дан дезаш суннат дац иза. Оцу меттехь пайхамар и хӀунда деш ду ца хууш, пайхамар дарна цуьнан тӀаьхье дан дира цара иза. Амма цул тӀаьхьа стаг дӀаволуш хенахь цкъа а дирий цара иза? Цхьана меттехь ца дира. ТӀаккха муха кхетта уьш? ХӀара иштта лело дезаш долу хӀума дац иза аьлла кхетта-кх асхьабаш. А тахана хьо и хьадис дӀадешча хьо муха кхетта цунах? Каш гонахьа Дела хьахаво мегар ду, Къуръан тӀаккха Дела хьахавар юкъахь уггаре деза долу Дела хьахавар Къуръан дешар ду, тӀаккха Къуръан деша хӀетте мегар ду аьлла кхетта-кх хьо цунах. А пайхамар асхьабаш иштта ца кхетта. ТӀаккха нийса цу хьадисах кхеттарг хьо ву я пайхамар асхьабаш бу? Жоп ло суна цу хаттаран. Кхача ца до дерриге оцу меттехь. Цундела ала гӀертарг. И далилаш-м даладо, вай ма-аллара, и далош долу далилаш. Къуръан чуьра, хьадисера дешан а хила тарло, и далош дешан аьлла далийра вай кхузахь. Вуьшта-м и санначара хьуна дукхахьолахь далош долу далилаш, цхьа философи, цхьа логика, цхьа кхин хӀумаш кегош. Тхан дайша дина, тхан вари дайша дина бохуш. Цу кепара хуьлу церан далош долу далилаш. Я хьенехо аьлла, минехо аьлла, хӀокху жайнахь ду, вукху жайнахь ду. Цу кепара далилаш хуьлу далош дерш. Цу тӀе кхин а аятера, хьадисера дало а тарло, амма шен метте ца хуьлу-кх иза. Нийса далийна ца хуьлу-кх иза. ДогӀуш долу далил ца хуьлу-кх иза. И ду хӀокху меттигехь дуьйцург. Хьуна дуьхьал далон тарло хьуна. Маттана говза а болуш хир бу хьуна и хьуна, хьан новкъа охьахевшина болу, хьуна дуьхьал хевшина болу нах буй, и мостагӀий, цу пайхамар новкъан, цу нийсачу Ӏакъидатан дуьхьал болу мостагӀий буй, хьуна дуьхьал буьйлуш болу, кӀел когаш туьйсуш болу. Уьш ша маттана говза а хир бу хьуна. Нехан корта хьовзо, нах Ӏехабан, нахана ша цхьа пекъар ву моттуьйтуш, ша цхьа даггар ву моттуьйтуш, ша цхьа нийсо юьйцу моттуьйтуш. Цаьргахьа иштта Ӏилман агӀонаш а хир ю хьуна. Церан далош тоьшаллаш а хир ду хьуна. Вай иза билгал ма даккхара. Тоьшаллаш даладо, амма догӀуш долу тоьшаллаш ца хуьлу-кх уьш. Тоьшаллаш даладо, вукху агӀоно а бехказло яц. Такфир дан деза. Хьан боху, и мичахь ду иза? Хьенехо аьлла, минехо аьлла, хӀокхо аьлла, вукхо аьлла. Ӏелам нах бала бо-кх хьуна. ХӀей, Ӏелам стаг бохуш дерг и тоьшалла дац. Къуръан, хьадис ду тоьшалла. Ӏелам стаг аьлларг и суна тоьшалла дац. Цу тоьшаллин метта ду хьуна уьш. ТӀаккха Къуръан, хьадис ду вайна Далла олий. Къуръан, хьадис даладо? Муха? «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀ шеца накъост лацарна гечдеш вац. Ой, хьан боху и тӀаккха? И гечдеш ву. Амма кху аято дуьйцург хӀун ду? ХӀара хӀун хьал ду кхузахь хьехош дерг? Шен бухера болу керстанах бу кхузахь буьйцуш ерш. Ахь ла илаха иллаллахӀ аьллачарна тӀе муха даладо хӀара аят? Муьлхачу асхьабо кхетадина цу аятах дерг иштта хӀинца ахь санна? Пайхамарна тӀедоьссина, пайхамар девзаш дацара и аят, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И аят доллушехь, тӀаккха и ширк МуӀазера даьлча, ма ца дира пайхамара цуьнан такфир? Я Зату Анват хьадисехь, асхьабашкара даьлча и ширк юха а ма ца дира пайхамара царна а такфир? Пайхамарна ца довзара и аят? Иштта шен метте ца даладо, нийса ца даладо аят. Тоьшалла ду хьуна олий, ца девзарг, хьал ца девзарг, Ӏилма ца девзарг Ӏехавийр волуш. Далам дийр ду хьуна аяташ, хьадисаш. Амма далур дац хьуна и цига догӀуш долуш. Пайхамар асхьабаш кхетта кху аятах иштта аьлла хьуна дало бух болуш. Кху хьадисах, кху аятах пайхамар асхьабаш иштта кхетта, цара дира-кх и такфир аьлла. Аят далур ду хьуна Къуръан чуьра, адаман урс хьакха мегар ду аьлла. Амма далур дац хьуна цу аятан тӀе масал цкъаллиг цкъа. Пайхамар оццул дукха ша динчу гӀазоташкахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа, и дийна волуш кхелхинчул тӀаьхьа, и гӀазоташ дина болу оццул дукха асхьабашах цхьана меттехь, цхьана асхьаб, я пайхамар ша, адам охьадиллина цуьнан бежнан санна урс хьаькхина аьлла. Къуръан чуьра аят даладо хьуна, гӀортеш чу тарраш тоха, боху АллахӀа олий. ТӀаккха хӀокху аято боху вайга, хӀара кху аятаца Ӏамал ян деза вай аьлла, адам охьадиллина цуьнан урс хьаькхина волу асхьаб, цхьана асхьабин цӀе яккхахь, цхьа а вац вийца цу кепара асхьаб. Муьлхачу гӀазотехь пайхамар дира цу тайпа дерг алий дийцахь, цхьа а меттиг бац. ТӀаккха ванах, кху аято бохург урс хьакхар ду аьлла кхеташ волу хьо, хьо ву кхунах нийса кхеттарг? Я до пайхамар асхьабаш и иштта хьакхар суннат доллушехь, я цу аято иштта и хьакха боххушехь, и кхочуш ца деш дитина, цхьана асхьабо и кхочуш ца деш хила йиш йоцург ду иза. ТӀаккха цхьана асхьабо и дина дацахьа, билгал ца долу вайн асхьабаш цу аятаха урс хьакха боху кхо аьлла ца кхеттаний? Уьш иштта цунах кхетта баций билгал ца долу вайн, иштта уьш кхетта хиллехьарий, цхьаммо хьаькхна хьакха ца дезара иза. Шеко йоцуш хьаькхина карор дара хьуна. Цу аято иштта боху аьлла уьш кхеттехьарий. Амма уьш иштта ца кхеттан дела, цара цкъа а цхьана меттехь, цхьана гӀазотехь, цхьана керстан, цхьана мунепкъан, цхьана мостагӀчун цкъа а ца хьаькхна. Цхьа меттиг бац бух болуш бало, цхьана асхьабо, цхьана гӀазотехь пайхамар адаман урс хьаькхна аьлла. Тур тоьхна корта дӀабаккхар и кхин хӀума ду. Бежнан санна урс хьакхар и кхин хӀума ду. И боьхалла ю, и Делан динера дац. Иза тӀаккха аятам даладо, амма дала иштта иза. И аят хьайн кхетамца, хьо ма кхеттара цу аятах, ахь далийнера иза аьлла. Хьо цу кепара кхетта цу аятах, со цхьа кхечу кепара кхетта бу цигахь масала. Со цхьа кхиниг гуттар кхечу кепара кхетар ву цунах тӀаккха. ТӀаккха хӀун хуьлу цу динах? Далош дерг цхьа аят долуш, лелош дерг 10 дин ца хуьлу? Миллион бусулба валахь, миллион дин ца хуьлу цунах? Цундела и ислам дин дац. Ислам дин хӀун ду? Къуръано, хьадисо бохург. Муха цу Къуръано, хьадисо бохург? Ӏа эс Къуръан дӀа а деш, хьадис дӀа а деш, со цунах ма кхеттара лелийча ваьллий со, ца ваьлла дера-кх. И ду вайна бале даьлларг дерриге а. Цу тӀера бу и берриге ца кхетамаш. Муьлхха бидӀаташ, ширканаш, тавхьидангахь ва Ӏибадаташкахь миччара а схьалаьцча, мича тӀера схьадевлла ду уьш, и дерриге а? Дера ду, Къуръан, хьадис цара ца даладар бахьана долуш. Дуй? Дера даций? Дера даций? Къуръан, хьадис хӀокху дуьнен чохь гал мел яьлла йолчу тобано а далош ду. Шаьш бохуш долчу хӀуманна тӀе дало массеран а ду кийча лаьцна Къуръан, хьадис чуьра далилаш хьуна. Мелхо шиӀаш вай хийлаза хьахош ма-хиллара. ШиӀаш цхьаьна даладо вай доьшуш долчу Къуръан чуьра далил, Ӏела и ву Дела аьлла. Ойла йой аша. Царна карадо шаьш бохуш болу шайн кхетам тӀе чӀагӀбеш далил Къуръан чохь. Цундела Къуръан, хьадис далийча, и кхачо яц, и бац вай некъ. И Къуръан хьадисаха пайхамар асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха кхетта? ХӀокху аято бохург цара кхочуш муха дина? ХӀокху хьадисо бохург муха кхочуш дина цара? Цуьнга хьовса дезаш ду вай. ТӀаккха дерриге цхьана барт тӀе тӀаккха догӀу вай. ТӀаккха дуьсу вай бидӀаташ, Ӏибадаташкахь долу масала. Иштта бидӀаташ, Ӏакъидатехь долу такфир дар агӀо. Иштта ширканаш, иштта Делан куцашах доьзна долу бидӀаташ, иштта кхидӀа дех. И дерриге галъяьлла агӀонаш нисса тӀаккха ло вай. ХӀунда аьлча хӀора аято, хьадисо бохуш дерг шен кхетамца кхета ца гӀерташ хӀора, асхьабаш ма кхеттара кхетий вай? ХӀокху аятаца асхьабаш муха йина Ӏамал хьовсий вай? Бохуш вай дӀадахча, тӀаккха вай цхьана хӀуманна тӀе догӀу. ТӀаккха хуьлу и барт а, тӀаккха хуьлу цунах нийсо, тӀаккха хуьлу цунах пайхамаран некъ а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу пайхамарна тӀаьхьа бахана болчу асхьабийн некъ а тӀаккха хуьлу цунах. Амма АллахӀа Къуръан чохь хевшина, гӀевттина Дела хьахаве ма боху аьлла. ДӀахӀуттий, цхьаммо шена луучу агӀор Дела хьахаво, вукхо кхечу агӀор хьахаво, кхечо вукху агӀор хьахаво. ХӀун хуьлу цунах тӀаккха? ХӀун хуьлу, дӀахьажахь хьо? И аят далош, масала, декъа вай махке хьаьжча, кхечанхьа дӀа ца довла вай. Декъа вай махке хьаьжча, мел ду вуьрдаш? Цу хӀора вуьрдан Дела хьахавар ший-ший кеп йолуш. Церан массеран бух мичахь бу? ХӀокху аятехь бохург бу-кх. ХӀокху Дала ца боху хевшина, гӀевттина Дела хьахаве боху, тӀаккха Дела хьахош ду-кх тхо. Айлах вуьрдахь берш Дела хьахош бу, вукху вуьрдахь берш Дела хьахош бу, масала. ХӀорш хевшина Дела хьахош бу, уьш гӀевттина Дела хьахош бу. А бух хӀун бу шу, хӀокху Дала ца боху, аят ца боху. ХӀара декъа вай цхьа Нохчийчохь долу хьал ду. Ай Нохчийчу йоцург дӀа вон кхидӀа Сирия гӀула, Турк махка гӀула, кхечу махкаш гӀула. Цига ша мел ду уьш бес-бесара. И Дела хьахош. Гиний шуна еха меш йолуш, меш лестош, ва Ӏункур бердал бетталуш, ца лелош хӀун ду? Коьрта арш летош. Дела хьахош бу-кх берриге. А мича бух тера, мичара даьлла шуна иза? ХӀокху аято ца боху. Ванах, хӀинца кху аяте маса кхетам хили? ХӀинца вай декъа вай махкахь долу вуьрдаш хьадагар дича маса вуьрда ду, масала? Масийтта, цу хӀоранний шен-шен кепара хьахош вац и Дела? Цхьаболчара хевшина, вукхара бевдда лелаш, вукхара кхиссалуш, вукхара лаьтташ, массо шен-шен кепара хьахош вац и Дела? Ву. Ткъа кхечу махкашкахула дӀа вай дӀадахча, кхечу махкашкахь гуттар а кхин хьолаш дуй хаьа вайна иштта и Дела хьахош. Массеран бух хӀун бу? ХӀокху аято боху иза боху. Дика ду, ванах. ХӀокху аято боху иза аьлла, хӀораммо шен-шен луучу кепара Дела хьахош дика ду, со ара а ваьлла, тӀаккха ченахула иштта кеча а кечна Дела хьахо-кх ас. ХӀунда аьлча тевжина долуш, дӀатевжина долуш ма бахара цу аято. ТӀаккха Дела хьахош вац со. ХӀинца со иштта кеча а кечна, ченахула дӀа а кечна, со Дела хьахо волавелча, со иштта, до, сайн, хӀун деш ву? До, тхан да велла, деда велла, цуьнан тӀера, цуьнан мел дӀабала Дела хьахош ву со. Ва иштта хьахо Дела, хьала гӀатте хьай. Цхьа агӀо эр ма ду муьлххачо. Муьлхха вуьрдехь волчо эр ма ду, дӀавала, Ӏовдал ма леладе. ТӀаккха ву шолгӀа верг воьду, масала, ченахула керчича нийса дац иза, хатталгӀула керча веза аьлла. Дохадеана хатта ма баьллехь, я хи тоьхна хатта баьккхина, цу хатталгӀула дӀакерча важа. Хьо деш ву, Дела хьахош ву, валла, но, ткъа деден тӀе мел луш ву со. Дела хьахийна. Ва иштта хьахо Дела, хӀун леладо, хьайра ваьлла хьо эр ма ду муьлхха вуьрдехь волчо. ТӀаккха иза доху цу муьлхха вуьрдехь волчунна а. ХӀунда аьлча хӀара вай юкъахь лелаш доцург цхьаъ лело ваьлча, и тамашийна хир дара вайна. А лелаш дерш а вай юкъахь лелаш хилар бахьана долуш вай марзделла цаьрга. А уьш а хӀинца хьуна ченахула хаттахула керча Дела хьахош ву ша бохуш хьуна тамашийна муха хир дара? Цу кеппара тамашийна хир дара хьуна, муьлхха пайхамар, асхьаб схьа а валийна, ахь дӀахӀоттийча, тахана вай махкахь лелаш долу хьал цуьнан гича. Цуьнан и дерриге хир дара хьуна тамашийна иштта. ХӀара хӀун ду аша лелош дерг аьлла? ХӀара хӀун Дела хьахор ду аьлла? ТӀаккха ала гӀертарг, оцу цхьана аятана тӀе а тевжина, маса кеп ю дуьнен чохь лелаш, декъа вай махке хьовса вай, маса вуьрда ду вай махкахь. Цу хӀора вуьрдан шен-шен кепара дац и Дела хьахор? Ду. ТӀаккха оцу цхьана аятах тӀе а тевжина, оцу цхьана аятах вай бес-бесара кепара кхетта-кх, декъа вай цхьана махке вай хьовсича. Масийтта кепара кхетта-кх вай цу аятах. ТӀаккха иштта кхидӀа шена мел луъу кхета йиш йолуш ду иза. И лартӀахь хӀума ма дац, иштта ду вай бахахь. Хила йиш ма яц иза. Хьан мел веана шена хӀара Дела хьахор ду бохуш, шен луъург лелош, муха хир ду? И муха хир ду Дела хьахор? Масала, важа Ӏункур хӀуттий Дела хьахо вукхо. Цхьа волчо шин кога тӀе хӀоьттина хьахош верг, вукхо шин куьйга тӀе хӀоьттина Ӏункур вирзина. Дела хьахо-кх цо. Хьо хӀун деш ву? Дела хьахош ву-кх. Хьо муха Дела хьахош ву? Дала хевшина, гӀевттина долуш хьахаве ца боху Дела. Со гӀаьттина ву-кх. Шин кога тӀехь лаьттачул а хала ма ду шин куьйга тӀехь латта. ТӀаккха хало мел хуьлу а чӀогӀа мел хир бац суна аьлла. ХӀун эр ду ахь цуьнга? Дийца хӀума дац, хьуна Ӏовдалан хетар ву иза. Амма иза ду-кх ахь дуьйцург а тӀаккха. ХӀун башхалла ю цо дуьйцучунна а, ахь дуьйцучунна а? Иштта чаккхе мичахь ю гӀуллакх? Я яц-кх. Я яц-кх цу гӀуллакх чаккхе. Шена луучо, шена луу кепара, шена луу кеп юкъа а йохуш, со Дела хьахош ву. Ва мичара? Окхахь Дала хевшина, гӀевттина долуш хьахаве боху, бохуш, шена луург дӀалело йиш ю-кх тӀаккха, цхьа а чаккхе йоцуш. ТӀаккха дин хуьлу цунах, я эзар миллион дин хуьлу цунах. Цхьа ислам дин хуьлу цунах, я эзар ислам дин хуьлу цунах. Ислам дин-м эзар хила йиш яц, ислам дин цхьаъ ду. ТӀаккха хӀара я ислам дин цхьаъ хила деза, я эзар дин хила деза цунах. Ислам бохург дӀаделий цигара хӀинца. И ца хуьлу цунах. ТӀаккха хьовсалаш. Вай я кху аятах, хӀара аят ванах пайхамарна тӀедоьссина ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гонахьа асхьабаш болуш. Вайлчул а дикох и асхьабаш кхетар бу кху аятах цкъа далахь. ШолгӀа далахь, кху аято бохуш дерг асхьабаш ца деш дитина хила йиш а яц. Иштта дерг оха дуьнен чохь цкъа а хилла а дац. Цхьаллиг цхьа суннат, Къуръан чуьра цхьа аят, Хьадисашкара цхьа хьадис дитина дан а дац асхьабаша, и кхочуш ца деш. И аято, хьадисо бохуш доллушехь, и дан а ца деш тахана вай санна, дитина асхьабаша дан дац иштта дерг. Цкъа а, цхьана меттехь карор дац хьуна. ТӀаккха дацахь оццул чӀогӀа цара лелийна далахь пайхамар динарг. ХӀинца кху аято кху кепара Дела хьахаве бохуш далахь, я цу аято дуьйцуш юкъадогӀуш далахь, иштта хьайн лууш кепара а Дела хьахавар. Дийцахь муьлхха асхьабаш, церан вуьрданаш дийцахь, муха кепара хьахаволу цара. Кхоссалуш, водуш, корта лестош, меш лестош, ва муьлхха кепара. Вай махка схьадогӀу, вай махкара хьайн луъу вуьрди цӀе яккхий, цу вуьрдо лелош кепе, хӀокху кепара хьахийна-кх пайхамар асхьабаш Дела алий. Я пайхамар аьлла ма дуьйцур дац, хьайн лаахь пайхамар алий. Я Дала детта цхьа масал. Цкъаллиг цкъа далур дац цу тайпа масал. Цхьана меттера далур дац. Цкъа а карор дац цу тӀе дало масал. Ткъа билгал долуш дерг хӀун ду? Асхьабаш цу аято и боххушехь, дита йиш яций кхетта вай? Хетарехь. ТӀаккха асхьабаш, цхьана асхьабо цу тайпа дерг лелийна дацахь, тӀаккха цу аято ца боху цу тайпа дерг леладе. Цхьа кхин дерг ду-кх цу аято дуьйцуш дерг тӀаккха. ТӀаккха вай дерриге цхьана хӀуманна тӀе догӀу тӀаккха. Цхьана хӀуманна тӀе догӀу вай тӀаккха дерриге.